Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, kembali lagi bersama kami di Kemakustik Spesial Request. Oke. Tigo Katigo lah, Tigo. Oke, kini kau lah masuk lo DM nak Katigo. Kau dari Muhammad Edo Anafi. Request damen lagunya Biduak lah tirih pandayong patah sansailah badan dia amok badai. Panjang judulnya. Pantul ini tuh. Betul. Awal lu hal anak Itu kau siapa lagu request kasih habis saya hilang. Oh, itu judulnya. Share request di Muhammad Edo Anafi. itu Amai itu mah. Amai namanya itu. Amai. Pergawa itu ya. Iyo, Amai itu mah. Salam untuk saudaranya keluarga Kemakustik. Ya, Oke. Oke untuk kawan-kawan yang kami bacuan yang Ya. alaman DM pakai Kemakustik. Kami mohon maaf. Nanti Padahal nak kafe nak mau nak anak kau ayo banyak lah. Akan kami bacakan nanti. Asli loh. Mohon bersabar. Mohon sabar. Itu gue yang nanti. Bah kita ajar lah. Ajar. Alat gue tadi. Hiduplah tiri pandai yang patah. Tersalah badan dia mau badai. Yang mau badai. Judulnya ya. Judulnya kasih habis sayang tak hilang. Eksekusi. Gas. Tiri pandayong patah sansailah badan dia mau badai. Bidulah tiri pandayong patah sansailah badan dia mau badai. Jikalau banci katakan malah usah ditulah nanja parangai. Jikalau banci katakan malah usah ditulah nanja parangai. Ambillah batang yonan batua, biarkan pandan nan tababungo. Ambillah batang yonan babua, biarkan pandan nan tababungo. Turui dea dia yonan batua, tinggalkan badan nan tabaguno. Turui dea dia yonan batua, tinggalkan badan nan tabaguno.
pandayung patah sansailah badan dia mau badai bidulah tiri pandayung patah sansailah badan dia mau badai jika lawan jika tokan malah usah ditulah nanja parangai jika lawan jika tokan malah usah ditulah nanja parangai ambillah batang yunan babua biarkan pandan nan tak babungong ambillah batang yunan babua biarkan pandan nan tak babungong turui dea dia yunan batua tinggalkan badan nan tak baguno turui dea dia yunan batua tinggalkan badan nan tak baguno. Mangoy, untung kau batunan di lautan sansai oy antap pabilo kata rapuangnya ambillah batang yunan babua biarkan pandan nan tak babungong ambillah batang yunan babua biarkan pandan nan tak babungong turui dea dia yunan batua tinggalkan badan nan tak baguno turui dea dia yunan batua tinggalkan badan nan tak baguno. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat. Oke. Tadi lah. Lan ya. Oke, kembali. Jika bukan malah usah ditulah dan jauh parangan ambillah batang yunan batua biarkan pandan nan